Nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus rau tsoom niam tsoom txiv, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv rov qab tau tawm los tham txog ib qho uas keeb kwm, uas yog lub keeb kwm ntawm no yog ib qho uas kub heev li, yog lub keeb kwm uas ua luam yeeb nyuam qhuav rau ntawm tshiab tshiab tam sim no. Ua ntej thaum kuv yuav tham txog qhov keeb kwm ntawm no, kuv yuav muab tham cov npe rau peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau paub. Muab tham txog qhov ntawm no mas nws kuj tsis yog peb Hmoob li, tiam sis nws yog uas cob tsib nyob rau ntawm ze ntawm lub nroog, nws nyob ze ntawm lub nroog huyện Nậm Nhùn, los kuj ze ntawm peb Hmoob no tsis deb ntau ntawm Lais Tsaus no thiab xwb. Nws kuj tau raug ntes ob tug ntawm no. Muaj ua ntej thaum kuv tham qhov keeb kwm no, nej txhua leej txhua tus tsoom niam tsoom txiv sawv daws, yog tau hnov kuv tham lawm no los feem tus ho lub siab ntev thiab mloog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus seb nws mus li cas rau li cas, nej txhua leej txhua tus thiaj tau nkag siab. Yog tias nej tsis mloog nrog kuv tham, nej txawm cia li mus hlo rau hauv ib pliag xwb nej cia tawm los lawm ces lub keeb kwm yuav mus qhov li cas rau li cas nej tsis nkag siab thiab nej tsis paub tias yuav raug mus li cas rau li cas ces nej tsis paub nej tsis nkag siab qhov ntawd. Nej ho lub siab niaj tau ntev, tig pob ntseg los mloog, tig qhov muag los saib los xauj seb tham li cas rau li cas, nej thiaj li pom thiab li paub qhov zoo thiab qhov tseeb tias mus li cas li cas lawm. Nyob rau hnub 6, ib hais tias hnub 6, nyob rau hnub 6 mus rau hnub 14 lub 7 hli ntuj 2021 uas lub hlis tam sim no, tau muaj 150 tug li tub ceev xwm uas yog peb Nyab Laj hais tias công an tuaj coob coob thaum rau sij sawv ntxov ntawd, tuaj coob coob rau nram ib tug poj niam uas muaj, ib tug poj niam muaj lub npe hu ua Los Thi Mim, yug xyoo 1981. Qhov chaw nws nyob ntawd nyob lub npam Pa Mus, xã Hòa Bố, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Điện Biên. Nws tau nyob qhov chaw ntawd, thiab thaum muaj 150 tus tub ceev xwm uas yog công an ntawm no tuaj rau tau rau hauv nws tsev thiab tshawb fawb nws cov yeeb uas rau nws tau yuav los tso rau hauv. Lub sij hawm ntawd, lawv tau tshawb fawb rau hauv tus poj niam muaj lub npe hu ua Los Thi Mim no tsev no ces lawv tau, cov tub ceev xwm ntawd tshawb fawb tau ib daim yeeb, tau ib daim txog ob daim yeeb dawb, mas qhov ntawm no yog ob daim yeeb dawb. Tshawb tau ob daim yeeb dawb rau pob tshuaj nees uas yog yeeb dub, thiab nrog rau ib rab phom, ib rab phom, cov me nyuam phom luv luv ntev no no na, nrog rau ib rab phom keeb cov yeeb, keeb ob daim yeeb dawb mus rau rau pob yeeb nees dub thiab mus rau ib rab me nyuam phom uas ntev, cov Meskas phom lawv tias ntev li tus bub no na yog ib rab me nyuam phom ntev li no, keeb rau cov yeeb ntawd. Mas 150 tus công an no, 150 tus tub ceev xwm lawm mas coob dhau lawm mas lawv thiaj tsis kav tsoo dua thiab tsis kav ntaus. Lub sij hawm lawv tshawb tau li no thiab lawv muab tus poj niam uas hu ua Los Thi Mim no los noog, hu los noog no los nws kuj tsis paub dab tsi li. Nws kuj tsis paub dab tsi li. Lub sij hawm ntawd nws muaj ib tug vauv uas nyob rau hauv tseem tab tom nrog nyob hauv nws lub tsev, lub npe hu ua Vwm A Npa, sinh năm 1997. Tus ntawd yog tus Vwm A Npa, yug xyoo 1997. Tus ntawd kuj nyob lub zos hu Npam Pa Mu, xã Hòa Bố, huyện Nậm Nhùn, yeej nyob raws nraim li ntawd thiab. Mus rau ntawm tus vauv ntawd kuj nyob raws keeb ntawm tus niam tais thiab lub sij hawm ntes tau cov yeeb ntawd yog ntes tau hauv tus niam tais lub tsev uas tus niam tais nyob. Mas tus vauv ntawd twb tau lees, tus vauv ntawd twb tau lees hais tias yog cov yeeb ntawd yog tus vauv yuav, thiab rab phom ntawd yog tus vauv le. Lub sij hawm uas ntes tau tus Los Thi Mim no thiab muab tshawb tau cov yeeb no mas tus Los Thi Mim no kuj tsis lees. Tiam sis tub ceev xwm muab qhia tawm tuaj thiab tau paub no ces tus vauv uas Vwm A Npa ntawm no nws tau lees tus sinh năm xyoo yug 1997 no, nws tau lees tias rab phom thiab cov yeeb ntawd ces yog nws le. Rab phom thiab cov yeeb ntawd no ces yog nws le thiab nws tau nqa tawm tuaj, thiab nws thiaj tau qhia tawm rau sawv daws paub tias rab phom ntawd yog nws le thiab cov yeeb ntawd yog nws yuav. Cov nyiaj uas yuav cov yeeb no yog tas li uas 149 thiab 159 txhiab Nyab Laj, nrog qhov tias 1 lab 40 1 lab 50 ntawd. Tas cov ntawd thiaj yuav tau rab phom thiab uas ob pob yeeb dawb mus rau rau pob yeeb dub. Yuav tau npaum li ntawd twb tas 159 mus rau 149 lawm. Mas thiaj tau tham thiab qhia tawm li ntawd rau txhua leej txhua tus paub. Qhov ntawd nws tham rau tub ceev xwm, mas tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob ze ntawd ho tau tham thiab tshawb fawb tau pom lawv ho tham qhia tawm tuaj rau saum huab cua. Qhov no qhuav ntes tshiab tshiab xwb tsis paub hais tias lub txim yuav mus li cas rau li cas. Tiam sis tus vauv uas npwm Ab Npab ntawm no, nws thiaj tau lees hais tias, nws tau lees tias cov yeeb ntawd nws yuav thiab rab phom nws li nws txawj nyiam qhov ntawd nws lees qhov ntawd xwb. Ho lub txim uas yuav mus li cas rau li cas no ces kuj tsis tau paub qhov ntawd. Twb tsis tau paub qhov ntawd ces tsis pom qab yuav txiav txim thiab yuav pom qab yuav tham tias ib leeg yuav mus tuj ntev npaum li cas ua tsis paub ntawd. Tau hnub ntawd ncaj rau hnub ntawd ncaj thaum 6 teev xwb, lub hnub 14 ntawd twb tau, lub xya hli ntuj twb tau, ncaj rau thaum 6 teev 14, hnub xiab 14 lub xya hli ntuj 2021 no tes tau ob tug ntawm no. Tiam sis rov yaj lig thaum lub sij hawm uas yuav rov yaj lig vog thaum 2 teev tsaus ntuj ntawd ncaj rau hnub 14 thaum lub ob sij hnub 14 lub xya hli ntuj 2021 ntawd twb rov loo ntes tau ib tug poj niam, ib tug poj niam yog poj niam Hmoob, nyuam qhuav ntes tau tshiab tshiab ncaj nkaus rau hnub ntawd ib pliag ntawd qhov chaw ntawd xwb. Nyob lawv kuj nyob rau lub zos, tus poj niam ntawd lub npe hu ua Zas Thim Zawv, nws yug xyoo 1953, nws kuj laus lawm. Tiam sis nws haj tseem mus ua luam hauj lwm, nws tseem mus ua luam yeeb thiab. Lub sij hawm ntawd koob ab twb los ntes tau nws lawm, nws kuj nqa ib qho tshuaj nees tsis ntau thiab kuj tsawg xwb. Tiam sis tsis paub tes lub txim yuav mus li cas rau qhov nyuam qhuav ntes tshiab tshiab no ces nyob li uas peb teb chaws Nyab Laj no txoj cai no ces lawv ntes tau tshiab tshiab no ces lawv tseem coj mus ua ntaub ua ntawv, sau ntaub sau ntawv noog seb, nug rau nws tus kheej seb nws yuav ntawm leej twg leej twg los thiab nws muaj nyiaj qhov twg yuav thiab li cas rau li cas qhov no nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nej txhua leej txhua tus yeej pom thiab yeej paub zoo qhov ntawd. Ces lawv tseem tab tom coj mus nug li no ces tsis paub hais tias xyov tes yuav raug lub txim li cas rau li cas qhov ntawd tsis nyuam qhuav ntes tshiab tshiab xwb ces peb tsis tau paub lub txim li cas. Es tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua tus tau hnov no los ho pab txhawb kuv thiab nrog kuv nias rau, tuaj txhawb kuv ntawm kuv nias rau kuv lub YouTube kom tom qab no kuv ho rov qab tshawb fawb pom cov no ntxiv los yog kuv ho paub txog cov no ho mus raug lub txim li cas li cas no los kuv tham tawm saud tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua tus ho rov qab tau paub luag ntxiv. Peb kwv tij Hmoob muab sib tham tawm qhov ntawm no txoj kev luam ua luam yeeb no nws tsis yog ib qho yooj yim hlo li. Tsoom phooj tsoom ywg peb txhua leej txhua tus, peb tsum tau paub hais tias txoj kev luam yeeb no ib hnub xwb ntes tau npaum li cas ua yeeb, ib sij ntes ib pliag, ib sij ntes ib pliag, tus nyuam qhuav ntes los muaj, tus mus tuj tsis tau los twb muaj. Txhua leej txhua tus raug txoj kev txom nyem kawg nkaus li. Ntshai yog peb yog kwv tij Hmoob peb tsis txawj ua lub neej los yog li cas los lub neej peb xav kom huam txhiaj dua lwm tus los yog li cas peb sij ntes tau ib vuj ib sij ntes tau ib vuj ua ntes peb kwv tij Hmoob thiab mus rau mab sua ze qhov chaw ntawd los kuj raug ntes kawg li. Peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb txhua tus peb tau hnov lawm, peb tsum tau xav tias peb tsis txhob ua li luag tej. Ib pliag los yus xav tias kom lub neej muaj ces ib pliag yus tau li ntawd los muab yus ntes tau los ces yuav raug txoj kev txom nyem kawg nkaus yus lub siab lub ntsws li. Peb txhua leej txhua tus ho tau pom thiab tau hnov nyob mus tau paub lawm no los peb yuav tsum tau lub rub lub siab kom tau ntev thiab peb yuav tsis txhob mus ua li ntawd. Nyob mus rau cov no nyuam qhuav tag kis sawv ntxov hnub thaum 6 teev uas hnub 6 thiab 6 teev ntawd hnub 14 lub xya hli ntuj 2021, tib pliag xwb ntes tau ob tug lawm rov tsaus ntuj nyuam qhuav 2 teev lub sij hawm hnub nyoog raws twb tsis tau tau thais lawm hnub nyoog li yog 14 xya hli 2021 ntawm no lub 2 sij tsaus ntuj xwb twb ntes tau tus muam muaj lub npe hu ua Ntxhais Tim Dawv ntawm no lawm thiab. Ces puas tus ntawm no yog peb kwv tij Hmoob li, tiam sis tus no yog ib tug neeg laus lawm, nws yug xyoo 1953, tus no Hmoob laus lawm, tiam sis nws twb laus lawm los nws haj tsis tau mus tub sab tub, nws tsis xyaum tsis txiaj, nws tsis tau mus ua luam yeeb luam tshuaj, mus kawm qhov tsis zoo thiab luag thiaj tau muab ntes tau nws lawm thiab. Tsis paub tej yuav raug li cas ua rau qhov tus no mas lawv nyuam qhuav muab ntes hlo mus lawm xwb. Ces tsis nyob mus rau qhov tub ceev xwm tshawb fawb tuaj, tub ceev xwm tham tawm tuaj mas tsis tau paub tes nws lub txim thiab cov yeeb twb tsis tau qhia li. Tias raug li cas raug li cas, tub ceev xwm nyuam qhuav muab ntes coj mus nram tub ceev xwm lawm xwb ces nug tsis tau lub hauv paus lub hauv ntsis. Kuv yuav muab tham tsis tau rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua tus tau pom thiab tau paub kom sawv daws txhob xav cas thiab lub siab tau ntev rau kuv. Hais tias rau tom ntej no txhua tus txhawb kuv nram kuv zog thiab kom kuv rov qab tshawb fawb ntxiv tom ntej no seb ho lub txim ho raug li cas raug li cas no kuv mam rov qab muab tham qhia peb txhua txhua tus tau paub tau pom tau paub tom ntej no. Nyob mus rau peb cov kwv tij phooj ywg txhua txhua tus thiab tej muam tej txiv dab yij los mus rau tej txiv hlob txiv ntxawm mus rau txhua txhua tus, peb ho tsis txhob xyaum ua li thiab qhov no peb tau pom tias lawv thiaj muab ntes tau tib neeg coob li no lawm, peb tsum tau xyaum thiab tau tseg. Peb lub neej txom txom nyem los ib hnub tsis tau pes nrog peb lug noj peb pluag, peb noj ib ob pluag xwb los tsuav peb txoj sia tsis tu, tsis muaj liaj tsis muaj teb ua los peb lam kheej qos noj tej, coob nyuag nas nyuag noog kheej qos noj tej no txiv hmab txiv ntoo twb tua tsis tau, peb ho tsis txhob mus ua txoj kev no. Txoj kev no ces yog ib txoj kev uas txhaum kev txhaum cai lawm. Peb tau paub xav hais tias yog li cas ua peb ua tsaws tsav luam yeeb los puas raug ntes thiab peb ua tub sab los puas raug ntes, yog vim li cas ua qhov ntawm no peb ua txhaum txoj kev txoj cai lawm. Vim ntuj tso txoj kev txoj cai txoj zoo los rau peb, peb tsis xyaum tsim txiaj. Peb tau txom thiab tau ua txhaum txoj kev txoj cai li no ces yog txhaum ntuj txhaum teb lawm, txhaum lub ntuj lawm, lub ntuj nyob siab lub ntuj pom, ces lub ntuj cov tub ceev xwm ntawd yog lub ntuj tsim los tuav ntuj tuav teb, ces cov tub ceev xwm ntawd ntuj yuav ua lub cov tub ceev xwm ntawd lawv lub siab txawj xav thiab txawj ntxeev tuaj, ces lawv yeej xav, lawv xav li cas tau li ntawd, lub sij hawm ntawd thiaj ntes tau peb txhua txhua tus. Peb tsum tau xyaum thiab tau kawm tias ho tsis txhob mus ua li ntxiv lawm. Yog peb mus ua li ntawd ces rau qhov txom nyem kawg thiab nyuaj siab rau peb txhua txhua tus. Peb tsum tau paub tias yog lawv ntes tau peb lawm no ces yog lawv ntes tau peb, peb twb laus peb muaj tub muaj nyab tag lawm ces tsis ua cas, poj niam laus los kuj tsis ua cas thiab. Tiam sis nyob rau tus Anpas tus no ces nws xeev na mus 99 xwb, tus no nws ib tug yug xyoo 1997 ces ib tug hluas kawg li, ces tshuav poj niam me nyuam nyob tom tsev quaj ntsuag, tsis paub tias xyov tes poj niam me nyuam yuav zoo li cas ua. Yus mus los tej zaum poj niam yuav txiv yau los twb kuj tseem muaj, niam poj niam xwb ces txawm nws yuav txiv yau los tsis ua cas, yus los los yus mam yuav tus tshiab twb tau, ho los yus tias tsis yuav, yus tau tsis tsim txiaj ces yus ua niam seem niam so mus tas ib txhis, yawg nrauj tsis yawg nrauj, yawg ntsuag tsis yawg ntsuag. Ces lawv ua li ntawd los yus kuj nyob yus ib leeg los kuj tsis ua cas, tiam sis tso peb tej me tub me nyuam yau yau tsam peb mus tuj ntev ntev lawm. Peb tau mus tuj ntev ntev lawm ces tshuav tej me yau nyob tsev, tshuav tej me yau nyob tsev ces tsam tus niam tsis hlub, tus niam ho mus yuav txiv yau lawm ces coj nrog tus niam mus yuav txiv yau los ntshe tej txiv yau tsis hlub peb tej me nyuam ces cov muab muab peb tej me nyuam cem los ua dog ua dig los kuj muaj, hais lus cem yus tej me nyuam tias tsis yog lus roj los ntshav, tsis yog lus noob los tsis hlub los kuj muaj. Ho poj niam los nws kuj mus tham hluas nraug, mus ua dog ua dig, mus yuav txiv yau los kuj muaj, mus tham hluas nraug tej, mus coj hluas nraug tej niam pab tuaj pw ua tsev, txaj nrov nqa qees zoo li pab niag dev zov quav tseem yuav noj quav ntawd los kuj muaj. Ua rau ib qho tsis haum yus li, yus fais tau pom thiab tau paub tias niam poj niam ces tawm plaws yus tsis nyob lub tsev lawm, nws yuav mus tham hluas nraug ua dog ua dig thiab ua ub ua no los kuj tseem muaj. Thiab yus mus tuj ntev ntev ces ntshe poj niam ntshaw txoj kev hlub, poj niam ho mus hlub tau lwm tus los kuj tseem muaj thiab. Coj tsev niam pab hluas nraug tuaj ua tsev tuaj qw hu loj hu laib, qab hau tsis muaj nkauj tsis txawj los kwv muab luag tej qub nkauj tej qw ua las voos tis tau toos tsheej hnub tsheej hmo los kuj tseem muaj. Tuaj yuav nqaij yuav cawv tuaj noj hauv yus vaj yus tsev, muab yus tej niam tais diav tej tsoo los kuj muaj, noj tso hauv qau rau yus poj niam pw los kuj tseem muaj thiab. Peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, peb txiv neej, peb tsum tau xyaum thiab tau pom lawm peb tau kawm thiab peb tsis txhob mus ua li, tsam tes raug luag tej tsis txog txij twg ho raug koj thiab kuv wb ces qhov nyuaj nyuaj qhov no li. Yuav tsum tau saib tias lub neej yuav txom nyem los kav liam, nws txom nyem nws, yog tias yus txom txom nyem poj niam tsis kam yuav yus no los poj niam mus no los poj niam ho nws ho mus nws kav liam, yus ho mam li txom txom nyem ces tsis muaj leej twg kam yuav yus no los yus ho nyob yus los tsis ua cas. Tsuas tias yus hlub tau tej me nyuam tej ib sab neej ib sab ua txiv, hlub tej me tub me nyuam xa, ho tsis txhob muab txoj kev ua luam yeeb kom ua ib pliag ib ntsis no xwb yus ua txiaj hlo, tsis txhob ua txoj kev txhaum cai no. Thiab nyob mus rau peb txiv neej kuj qhov tias txoj kev ua lag ua luam muaj coob muaj ntau, peb mus txais, tsis peb tsis muaj nyiaj los peb mus qiv txais luag nyiaj txiag, yog yus qiv txais nyiaj txiag luag yeej tsis cem tsis hais cas rau yus, luag tsuas yus xav tsis tau los luag tsis muab, tus xav tau los kuj muab yus coj ua lag ua luam. Koj mus ua luam nyuj luam nees luam qaib luam npua, yus mus zoo qhov zoo tsis muaj kev txhaum li. Koj ho mus lawm lab muag khaub hlab, muag khaub hlab muag dib muag taub los mus muag qab noom txhua yam yeej tsis muaj leej twg cem tsis muaj leej twg hais yus, rau qhov tias yus tsis nyiag tsis ua luam txhaum kev txhaum cai. Yus qiv txais yus teem sij hawm txog sij hawm khiab yus khiab xwb, yus yuav tsis dag leej twg ces tsis muaj leej twg, yus tsis txhaum kev txoj kev txoj cai. Lawv tsoom tswv theej siab tsis muaj leej twg kam ntes yus li. Kev ua noj ua haus muaj ntau, yus tsis txhob mus xyaum li no. Koj xyaum lub sij hawm koj tau, luag tau ntes koj tau ib yam yeeb thiab zoo li tus tij laug Npws A Npas ntawm no yog tias nws tseem ntes tau nws cov yeeb ntawd thiab tseem tau muaj rab phom nyob ntawm keeb thiab ces ntshe cov yeeb tseem ua ib qho kev txhaum loj, rab phom ib qho kev txhaum qeeb thiab ces ob lub txim ua ke ntshe yuav mus tuj tsis rov los li. Nws ib leeg ris txim no xwb ces rov qab los tsis paub tias tej me tub me nyuam xyov puas yuav nyob lawm los poj niam mas ntshe tsis paub tias nws twb 7 pes tsawg pom me nyuam los kuj tseem muaj. Peb cov txiv neej no peb tsum tau xyaum kiag thiab tsis txhob txom mus hauj lwm, thiab nyob rau cov poj niam los yuav tsum tau pom thiab tau paub tias ib qho kawm los yuav tsum tau kawm yus tus kheej. Cov poj niam los kuj raug ntes ntau ntau cov luam yeeb no thiab. Peb tsum tau xav tias peb poj niam peb khwv tsis tau hnyav, peb mus ua tsis tau zog, peb nrog lawv ua tsis tau tsev, peb nrog lawv txhim tsis tau pob zeb ua tsev tsuas txhua txhua yam los peb ho thov peb tus txiv ho muab ntsis peev rau peb coj mus yuav tej nyuag ntaub, tej nyuag ntaub tej nyuag xov tej coj los muag los twb yog. Peb tsis txhob xav tias peb ho yuav mus ua tej luam txhaum kev cai no kom peb haum txiaj, peb txhob ua li ntawd. Cov poj niam lawv kuj ntes tau coob kawg, cov txiv neej lawv kuj ntes tau coob kawg thiab tsis txhob ua li. Tsam nej yog poj niam nej mus ua tau li ntawd ces nej rov qab los ces nej tej txiv ho mus yuav niam yau tej los puv vaj puv tsev me nyuam qoob qees, nej rov qab txog vaj txog tsev thiab qhov nyuaj rau nej cov poj niam thiab. Nej poj niam lawv tsum tau txawj xav thiab ua tib zoo xav tib zoo mloog, ho tsis txhob lam tau lam mus ua luam yeeb txhaum kev txhaum cai li no, tsam rau rau ntes li cov poj niam no ces ib qho txom nyem kawg nkaus li. Thaum lub neej tsis muaj ces yus tus txiv los yeej hais yus tias koj kwv mus ua koj ib tug poj niam, lawv tsis paub tias koj ua no, lawv tsis ntes koj los kuj hais li ntawd, tiam sis yus mus los ib zaug yus los tuaj nyiv xwm twb paub tag tias poj niam txiv neej los yeej muaj feem thiab yeej muaj kheej ua cov luam no li. Txawm poj niam txiv neej los yeej ntes tag kiag li tsis tseg leej twg li lawm. Ces peb txhua txhua tus peb tsum tau tswv yim thiab nej cov niam tsev los kuj tau tswv yim, yog cov me nyuam ntxhais los tej pog laus tej lawv tau tswv yim txhob mus ua thiab. Nyob mus rau cov ua luam yeeb no kuv twb pom ntau tus pog laus nyob rau tus pog laus uas xi na mus tsis ntsa na npa ntawm no mas kuv xav tias tus no mas laus dhau lawm. Kuv xav tias laus dhau lawm ces Txhua tsav txhua yam no kuv ua nws nyob tias yus laus li no, yus laus li no lawm yus twb laus yuav tag sim neej txoj sia no yus tsis txhob mus ua li ntawd tau tej ntawd tau ib pob nyiaj los tsis ua nqis dab tsi rau yus thiab twb nrog tsis tau li lawm. Ces yuav tsum tau saib xyuas tus kheej kom zoo thiab tsis txhob mus ua li ntawd. Tej me tub me nyuam yus twb laus lawm ces yus muaj tej me tub me nyuam muaj tej tub tej nyab tej, lawv ua tau li cas yuav noj li cas ntawd yus zov tej me nyuam tej yus lub sij hawm twb ntshai tsis tau noj tsis tau haus yus tej xya tej me tub me nyuam coj los khwv rau yus noj yus haus, thaum lawv loj hlob thiab lawv khwv rau yus noj yus haus lawm ces yus khwv tsis tag yuav ua dab tsi li lawm. Yus tsuas tham thiab yus tsuas hais qhia rau kuv lawv ua lub neej kom qhov zoo thiab npaj qhov no rau qhov no, kho kom zoo xwb tsis tas hais tias yus ho yuav tawm mus rau ub rau no los yuav ua ntau tsav nyob mus ntau yam. Tsis tas yus mus lus txhaum kev cai thiab yus hais tau, koj twb laus laus lawm ces koj noj tsis tau npaum twg lawm, koj mus ua txhaum kev cai ces luag cia muab koj coj mus tuj thiab coj mus kaw lawv tus tsoom tswv theej siab lawv tub ceev xwm ntawd yus coj mus kaw yus lub txim txhaum thiab ces cia tag nrho yus sim neej lawm. Peb ua neej nyob txoj sia luv luv li, peb tsuas tau txuas peb tus kheej. Nyob li tej laus ib txwm twb piv tias koj txuas ces txuas zam ces zam tshiab, koj txuas siav siav ntev. Yog tias koj tsis txuas koj cev zam koj hneev ces tshiab tshiab dawb paug zoo nkauj kawg los koj dhia tom lub pas dej thiab lub pas uas, koj dhia tom lub pas dej mus rau lub pas hawv uas qis neeg ntawd ces koj yeej los av tag thiab koj tsis tsheej li. Yus tsis tau pom thiab tau paub ntawd yus tsis tau txuas txoj sia. Yog koj tsis txuas koj txoj sia tiag koj tau mus txom tiag koj mus ua tub sab tub nyiag los yog koj mus ua luam yeeb los yog luag muab koj ntaus ntaus tsis tsheej thiab koj yuav ua mob tuag, luag muab koj coj mus kaw 20 30 xyoo lawm ces yus los tsis tau tsev yus yuav tuag xwb. Nyob li yus peb cov no muaj tau 20 tau xyoo yuav txog 30 xyoo no, yog tias lawv tsis coj mus kaw uas peb plaub caug xyoo tom qab thiab ces yus muaj rau 70 xyoo ces yus yeej kawg tuag xwb. Rau qhov tias peb Hmoob txoj sia luv luv li cov nyob tau 70 xyoo thiab 60 xyoo mus rau 80 xyoo ntawd, cov nyob rau 80 xyoo ib zaug no twb tsis muaj ntau lawm, tsuas muaj cov 60 xyoo 70 xyoo xauj twb laus kawg li lawm. Yog peb twb tau muaj 30 xyoo li no lawm yus haj tseem mus kaw, yog tseem rov qab mus kaw uas 30 xyoo ntxiv thiab ces yus tsis tsheej neeg los yus kawg tuag hauv tsev tuj xwb. Thiab yus mus rau hauv lawm tsis qhov yooj yim, cov neeg tuj ntawd los kuj ntaus kawg, ua neeg nyob rau tib neeg tuj los lawv kuj qhia tias ntaus kawg li, thiab tsawm kawg lawm cov kuv mos los poj ib los poj niam los muab kaw hauv, ho cov uas tub sab nyias nyuj nyias nees nyias qaib nyias npua los lawv kuj muab kaw rau hauv, cov tib neeg uas ua luam yeeb los yeej muab kaw rau hauv thiab lawv ntaus kawg li, thiab cov tuj uas nyob rau hauv tsev tuj lawv yeej ntaus kawg ntaus yus kawg li, ntaus ntaus yus twb tsis tsheej neeg thiab tsuas tau tuag xwb. Yuav dab tsi mus los lawv muab txeeb noj tag, yus twb tau ib yam dab tsi noj. Lawv yuav kuas mus tuj los lawv kuj tham qhia ntawd rau ib qho txom nyem kawg nkaus li. Peb tsoom kwv tij tsoom phooj tsoom ywg peb txhua txhua tus tau hnov thiab tau pom, nyob mus tau paub lawm ces peb txhua txhua tus los peb ua lub peb tsis txhob ua li ntawd thiab txoj kev ua lag luam li kuv hais nws muaj ntau. Peb xav tau yam twg los peb kuj ua yam ntawd tiam sis peb yuav ntsoov tias tsis txhob ua txoj qhov mus txhaum kev cai xwb ces yeej tsis txhawj li. Nyob rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg kuv tsuas los ntsib thiab los tham ntsib thiab li no xwb, nej txhua txhua tus no xwb kuv vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav txhawb kuv, thiab nej txhua tus los yuav txhawb kuv lub dag lub zog thiab kuv muaj lub dag lub zog coj mus tshawb fawb tej xov xwm los yog tej qhov xwm txheej tshiab coj tau tham qhia peb txhua txhua tus, peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb txhua tus tau pom thiab tau paub kom coj mus lub neej nyob zoo peb txhua tus.